Se llama Provincia de Buenos Aires. Honrando están tus arterias los más gloriosos combates, nombres de grandes países y hermosísimas ciudades. Perderse en sus letreros las fechas más memorables, hay con nombres de provincias, avenidas importantes, pero ninguna se llama Provincia de Buenos Aires. Hay calles que han conservado sus nombres tradicionales, muy caros al sentimiento de todos tus habitantes. Las hay con nombres de oficio, con nombres de plantas y aves, y con nombres de cacique, lo que mucho me complace, pero ninguna se llama Provincia de Buenos Aires. Una protesta, no le echo la culpa a nadie, debe ser involuntario olvido de gobernantes, pero con todo respeto sugiero que alguna calle, o si no, que más no sea algún humilde pasaje, se denomine algún día Provincia de Buenos Aires. Me sucedió en Sauce Chico, salí a bolear unos días para armarme de algunos reales o bien ganarme la vida. Me pareció ver un pampa con una hermosa tropilla, y fue grande mi sorpresa cuando vi que era una india que andaba muy bien montada, no muy aindiada que diga. Tenía rasgos españoles, tal vez podría ser mestiza. Me fui acercando despacio, le manoteé la madrina. Claro que no podía huir, la cosa aquí fue distinta. ¿Por qué pasó que la yegua había parido ese día? Y el mismo instinto de madre tal vez la dejó tranquila, aunque estaba algo asustada por sentirse mi cautiva. Le dije, ¿hablas español?
me contestó que de niña. Y ya rumbié pa' las casas con las alforjas vacías. Al llevármela pa'l rancho vi en su rostro una sonrisa con luz de una vida nueva brotada de sus pupilas. Me fue contando su historia, de la cual se siente indigna, que de una maloqueada el cacique Baigorrita la robó de Bahía Blanca del pago de donde es hija. Que su padre y madre han muerto en esas tristes guerrillas, que apenas tenía 10 años cuando vivió esa desdicha, que es la esposa de un ranquel que tiene unas cuantas chinas, que le dieron muy maltrato, que así son con las cautivas, que fue mujer en un tiempo en que la vida llovizna, que no cumplió 20 años y ya dio a luz 3 caricias, que quedaron en los toldos del cacique Baigorrita. Recuerdo la primer noche, apenitas llegué al rancho. Ay, manié las dos madrinas pa' que quedaran pastando. Yo por las leguas andadas estaba tan trajinao que al recostarme en el catre quedé tendido a lo largo. Me desperté con el alba, salté más veloz que el rayo, y allí la vi junto al fuego sentada sobre los bastos. Me senté junto al fogón, por momento nos miramos, y así sin hablar palabra hemos pasado muchos ratos. Al poco tiempo nomás le fui notando algo raro. Dejó las pilchas indígenas, que las colgó de unos ganchos, y entró en la usanza paisana. Fue algo así como un milagro. Le miraba de reojo ese misterioso cambio que transformó su color y sus facciones de arauco. Hasta ese, su rostro oscuro, recuerdo después de un año, perdió el rescoldo del sol y se empezó a poner pálido. Comenzó a soltar sus trenzas de su lindo pelo zaino y hasta se echó agua florida en una blusa de raso que una viejona vecina me le trajo de regalo. Ansí lavando mi ropa, cosiendo, limpiando el patio, haciéndome de comer y mil cosas que no hallo, me fue cambiando la vida y me ordené en el trabajo. Yo me la llevé pa' eso, pa' que me atienda, caracho. Pero la cosa cambió, murió mi sangre de bravo, aunque en cuestión de mujeres fui más porfiao que los vascos. Además pertenezco a esos que han sido siempre orejanos y disparan tierra adentro por no querer montar patrios. La cuestión me entró a gustar. Aunque soy hombre de campo, me embobaba la figura de sus pechos y sus pasos, la mirada de sus ojos y su bello talle alto. Con un chispazo el amor se puso a nuestros respaldos. Ella corrió enloquecida a refugiarse en mis brazos y exprimimos en un beso la pasión en nuestros labios. Ya hace 3 años largones que su tremenda amargura se ha transformado en sonrisa, lo triste quedó en penumbra. Ella disfruta el amor, a mí su vida me embruja, pero pasa que la dicha a veces también se nubla y la luz
que de repente tanto y tanto nos alumbra, se nos hace oscuridad y lo hermoso se derrumba. La empecé a notar muy seria. Le vi una tristeza oculta que le amargaba la vida y yo no quería que sufra. Le pregunté qué pasaba. Me dijo, mi pena es mucha. El recuerdo de mis hijos me dice que soy injusta, que cambié por nuestra dicha aquellas mis tres dulzuras. Aunque encontré en este rancho una tremenda fortuna que no sabía que existía, pues mi alma estaba desnuda. Me pidió que la dejase, que la nostalgia la inunda, que quiere ver a sus hijos, que simulando una fuga, su esposo la aceptaría aunque parezca una burla. Me pidió que la acompañe hasta el camino que cruza, en donde la hallé aquel día que hablando en lengua son muchas. Me costó decir que sí, pero la vi tan confusa que acomodé las tropillas y hasta ensillé por las dudas. Descolgó sus pocas pilchas, se vistió a lo pampa chusma, montó y salimos al tranco con una tristeza mutua. La dejé en la rastrillada y que ocurra lo que ocurra, rumbió pa' las tolderías con tres esperanzas juntas. Quería ver a sus hijos y que el sueño se le cumpla. Mi pingo frente blanca era un Picasso, su estampa y su pelaje una pintura, de probarla donde quiera dando usura, y una maca al soltar el sobrepaso, montado en él tranqueando airosamente. Un domingo de abril muy luminoso, no sé si por pasear o de vicioso, casi al boliche desbordado de gente. Me gusta encontrarme con amigos, dar vuelta al tirador pagando copas, y me gusta cumplir arriando tropas, aguantando a la huella sus castigos. Y como quien a gusto se desata, al ratito nomás ya me encontraba en la ida y venida de una taba, a donde cambia de dueño mucha plata. Esa tarde la suerte me dio el anca, que hasta en deuda quedé con el coimero. Y fue entonces que un mozo forastero me salió a negociar el frente blanca. Me lo tapó con plata y fue un convite pa' que yo de tentao cerrara el trato. Ya sobrecaliente al poco rato, volví a pisar la taba pa'l desquite. Yo sabía que en 10 o 12 manos, si la suerte una ayuda me atracaba, en las vueltas y media de la taba, le junto la cabeza a los paisanos. Pero ese hueso manso inofensivo, burlándose de mí la tarde entera, me tuvo a maltraer de igual manera que quien al jinetear pierde un estribo. Y a la tarde con luces muy escasas, un amigo que estaba con tropilla me trajo en bozalá un gargantilla y en él rumbí al galope pa' las casas. Los pesos que perdí ni bien al caso, un criollo no recuerda esas pavadas. Hoy de rabia me tiemblan las quijadas. Cada vez que me acuerdo del Picasso.
largué pa' saludarla, Aña Clorinda Raquel, una viejaza tan fiel que bien merece nombrarla. A más vale ponderarla, y no a modo de remate, antes que yo me desate pa' hacerle un buen homenaje a quien me enseñó el lenguaje con el idioma del mate. Dijo que es cosa genuina que el llamado cimarrón tanto lució en el fogón como lució en la cocina, y que la China argentina lo tuvo pa' su combate. Ansí esta expresión le late con un lindo resplandor, y habló en secreto de amor ayudada por el mate. Cualquier moza irá diciendo con un mate muy caliente de que segura presiente que ya se está derritiendo. Cualquier gauchito sonriendo a esta costumbre se ata, mate muy dulce desata a una prenda decidida, diciéndole que enseguida tenés que hablar con el tata. Mate dulce es amistad, y con leche estimación, con café se da un perdón con toda sinceridad. Cuando hay cordialidad es con azúcar quemada, espumoso queso amada, y con naranja el lenguaje dice que tome coraje y se la lleve robada. Amargo es indiferencia, o quítate la ilusión, llegas tarde a mi rincón, molestas con tu presencia. Ansí poniendo su esencia, obraba con desagrado, al dar un mate lavado la moza quería decir que se va a tener que ir a tomar mate a otro lado. Vamos todos a bailar esta viejona ranchera que de los viejos bailongos cuando bailaba mi abuela. Vamos todos a bailar esta que es de campo afuera, con acordes de guitarra cuando se armen las parejas. Ranchera vieja, dueña y señora, fiel sucesora de la mazurca, de aquellos patios de aquel entonces, sos del pasado, dueña y señora. Vamos todos a bailar hasta que no ardan las velas y se vayan las gurisas pa' las casas con las viejas. Vamos todos a bailar pasoqueando la primera sobre el piso desparejo, levantando polvadera. Ranchera vieja, dueña y señora, fiel sucesora de la mazurca, de aquellos patios de aquel entonces, sos del pasado, dueña y señora. Vamos todos a bailar esta viejona ranchera que de los viejos bailongos cuando bailaba mi abuela. Vamos todos a bailar esta viejona ranchera que de los viejos bailongos. Entre las pilchas que quiero tengo este poncho lobuno, modesto como ninguno, pero cuidado con esmero, como es un buen compañero,
contra el frío endemoniado. Va en mis espaldas doblado y en días templados y secos, haciendo jugar los flecos, va acariciando el recao. Hoy les quisiera decir que allá por mis buenos años, viviendo sin desengaños, lo tuve pa' presumir. Con él me sabía lucir en fiesta de lo mejor, y hasta con agua de olor lo he perfumado con respeto, porque me guarda un secreto de aventuras de un amor. Lo anduve conmigo en viaje infinidad de ocasiones, y el de los teros gritones recibió cordial mensaje. Me ha visto cambiar pelaje cuando tordillo quedé, y vio achicada mi fe, mas sin poderlo impedir, la juventud sin sentir ganó el campo y se me fue. Yo había ganado con mi ruano, y justamente ese día en la cancha los vendía un moreno provinciano. Un poncho a listas liviano tenía entre algunos gruesos, pero de entre todos esos, en cuanto el ojo le eché, con el lobuno me alcé por 114 pesos. Cuando recuerdo y lo miro, cual si estuviera en acecho, desde el fondo de mi pecho siento brotar un suspiro. Y si en un rimao me inspiro con un bordonear ligero, le imito un trino al jilguero, porque me alcanza con uno, pa' que mi poncho lobuno sepa cuánto yo lo quiero. Que me deja y bueno, váyase no más moza, yo a la china y al perro ni jugando de mañana. Que me raigo y no lloro, ya que sos pretenciosa, que querés que ahora llore si no siento otra cosa. Que el haberte encontrado, que tenés otro rico, que de más abulengo, con estancias pa'l norte y hasta playas pa'l sur. Que te dure, mijita, lo que yo te prevengo, que a ninguno le cambio la fortuna que tengo. La guitarra y salud. Que mi rancho era pobre como nido de torcaza, y en el catre apenitas si cabíamos los dos. Que en lugar de la seda que tendrás pa' entre casa, yo te traigo pa' lujo y una simple zaraza. Los vestidos pa' vos, cierto si eran sina, pero hay otra riqueza que jamás pa' tus ojos no valió un nacional. Porque es plata a los pobres tener solo terneza, en las manos caricia, en la frente nobleza, y en el alma un zorzal. Lazo de seis bien trenzao, ¿cuántas veces pa' mi bien? En menos de un santiamén solía tenerte armado.
Hoy como yo arrinconado pasás desapercibido, y si el tiempo transcurrido quiere borrar tu campaña, yo te conozco una hazaña de la que nunca me olvido. Corbalán, gaucho, mentao, campero como el churrasco, parece que fuera vasco por lo reloco y porfiao. Andando así atravesado deja de ser cauteloso, y de puro caprichoso se le antojó una ocasión bandear el sambo rombón estando muy correntoso. Que el río no daba paso, dos veces se lo advertí, pero el reíndose de mí siguió sin hacerme caso. Presintiendo su fracaso me formé una mala idea, y aunque en la brava tarea adentró Corbalán con fe, cuando el gateau perdió pie, la cuestión se puso fea. Con un tirón en la boca se echó su caballo encima, que si él despacio lo anima, el animal no se apoca. Y como a todos provoca su instinto de salvación, después de aquel chapuzón los dos bultos separados bollaban como empujados en la misma dirección. El caballo resoplando mojado hasta la cabeza, con un resto de guapesa ganó la orilla nadando. Corbalán casi boqueando se debatía inútilmente, y ya perdido, impotente, como una fiera vencida, era un juguete con vida, arrastrado por la corriente. En un trance tan severo de un tirón te desaté, y en un pestañear te armé como una luz de ligero. Montado en mi zaino vero calculé justito el trecho, y me hizo una bulla el pecho cuando tu armada, me acuerdo, cayó bajo el brazo izquierdo y sobre el hombro derecho. Yo puse el alma en el tiro, lo demás lo hiciste vos, y al darle gracias a Dios dejé escapar un suspiro. Después ya tomó otro giro lo que antes fue pesadilla, y en una escena sencilla un hombre, una estampa criolla, entre la yapa y la argolla cabresteaban pa' la orilla. Por eso te quiero tanto, mi viejo lazo trenzao, y como me hallo inspirado, en estos versos te canto. En mis rimas te agiganto porque un deber me convida, y cuando en forma sentida te acaricio con afán, me acuerdo que Corbalán te está debiendo la vida.